Mae mwyafrif o un yn fwyafrif. What do you get? Siom, gorfoledd, dathlu, dicter, do, mi gawson i'r cyfan ar noson y referendwm y 19 o Fedi. Mi fydda creu drama o'r fath wedi bod yn gwbl amhosib, go bryn fod gwleidyddiaeth Cymru erioed wedi gweld noson debyg iddi. Wedi 2 awr ar 10 o bleidleisio, yma y cafodd y canlyniadau terfynol i cyhoeddi yn briodol iawn yn theatr Coleg Cerdd a Drama Caerdydd. Mi barodd y cyfan am ryw 6 awr wrth i ni gael yn hyrddion ddidrigaredd o un cyfeiriad i'r llall nes i ni gael gwybod yn bendant y byddai gan Gymru gynulliad. Wel, heno dilyn datblygiadau'r noson ryfeddol honno fyddwn ni unwaith eto, a hynny yng nghwmni rhai o'r cymeriadau oedd yng nghanol cynnwrf y ddrama fawr. O Fôn i Fynwy mae Cymru'n lleisio i barn. Yma yng Nghaernarfon fel ar draws y wlad roedd na ha bach mihangel yn denu'r bobl i'r blychau pleidleisio. Ysgrifennydd Cymru Ron Davies oedd un o'r gwleidyddion cyntaf i fwrw bleidles. Dewisodd wneud hynny mewn carafan ym Mhentre Draethen ger Caerffili. Thank you very much. Thank you. Thanks for your cooperation. Bye-bye. Fel un o'r aelodau seneddol llafur ddewisodd ymgyrchu'n erbyn cynulliad, fe ddenodd Llew Smith gryn sylw wrth iddo yntau bleidleisio ym Mlaenau Gwent. Fe ath Llywydd Plaid Cymru Dafydd Wigley fwrw bleidles gyda'i wraig yn Rhos Tryfan, tra bu llefarydd y ceidwadwyr yng Nghymru Jonathan Evans yn gwneud hynny yn neuadd bentre Llangasti ger Aberhonddu. Bydd y canlyniad terfynol yn cael ei gyhoeddi yma yn y ganolfan gyfri genedlaethol yng Nghaerdydd. Pan ddawr wawr bydd Cymru'n gwybod a fydd ganddi gynulliad a'i peidio. Dyma ni y lluniau y tu allan i'r ganolfan genedlaethol, y cyfri cenedlaethol yma yng Nghaerdydd. Dyna a fel y gwelwn ni, Mr Ron Davies, yr ysgrifennydd gwladol, wedi cyrraedd y fan hynna ac yn cael tipyn o groeso fel y gwelwch chi gan ryw sgarmes o newyddiadurwyr a chamerau wrth i benelu no. Mae'n siŵr byddwn ni'n ei glywed o yn doeth i nebu yn diweddarach yn y noson. As the time gets closer, I mean, obviously the nerves start to set in. I'd been in my own count. At 10 o'clock I went up to Recreation Centre in Caerphilly Leisure Centre just to have a look at the boxes coming out. And I could see then that the impression that I'd got of things going very, very well was a little bit optimistic and that things were tighter than I'd hoped they were going to be. A dweud y gwir, do'n i ddim yng Nghymru tu amser te ar y dyddiad. O'n i'n gweithio yn Bryste ac yn cael ychydig o baintiau gyda ffrindiau ac o'n i'n berffaith sicr i ryw raddau. Doedd ddim pwynt mynd nôl i Gymru oherwydd bod o'n i'n rhagweld y bydda'r canlyniad mor wael. Doedd ddim opinion polls a beth fel yna, so o'n i ddim yn gwybod beth fydda'r canlyniad, ond o'n i ddim yn disgwyl i ni ddod yn agos o gwbl. So, es i'n ôl i Gaerdydd ar y tren efo, oedd y calon yn trwm ac o'n i'n pessimistaidd dros ben. Pan oeddwn ni'n teithio mewn i'r swyddfa Gymraeg, gaethon ni gyfarfod yn y swyddfa Gymraeg cyn mynd ymlaen i'r cyfri. Ac oeddwn ni yn dweud wrth Elinor yn y car yn mynd trwad mod i'n byr pessimistig ynglyn â'r rhagolygon. O'n i'n gweld fod pethau wedi cael ei drysu braidd, colli wsos yn yr ymgyrch. Doedd na ddim gymaint o ymgyrchu ffôn yn rhai ardaloedd o Gymru ac oeddwn ni wedi gobeithio. O'n i'n ofni'n enaid, o'n i'n mynd yno gan ofni'r gweitha i fod yn onast. Gobeithio'r gorau, ond ofni'r gweitha. Oedd yn gobeithio ni'n uchel, lot o'n i gweld lot o bobl wneud i'r gwrthwyneb, ond oeddwn ni wedi bod yn canfasio ys te 2 wythnos y cymoedd yn y de yma, efo fy nghyfaill Carl Francis, y cymarwyddwr ffilm. A mi oedd o, a dda ni rhyw Double Act. A bob man oedden ni wedi bod mewn gwirionedd, oedden ni wedi cael adwaith anhygoel dros ia. Oedd yn positif iawn yn Blaenau Gwent, Caerffili, Bargoed, Castell Nedd, a Abertawe, llefydd ddoth wrth gwrs nes ymlaen, nos efo pleidlais ia.
Felly, oeddwn ni'n coelio pobl yn dweud, o na, mae'n mynd yn agos. O'n i'n meddwl bod os oedd y cymoedd yna, oedden ni wedi gweld yn mynd i dweud ia. Oeddwn ni'n meddwl bod mae'n mynd i fod yn... Mae ia mynd i ennill, jyst am dwywaith am y peth. Ac wrth i ni wybio o un ganolfan i'r llall, wrth i bob gyhoeddiad gael ei wneud, mi fydd angen tipyn o ddadansoddi arno ni, ac fel arfer ar noson fel hon, ydy ni wneud hynny, ydy Fôn Roderick. Fôn, braw to chi. Dewi, wel hon wrth gwrs yw'r ail referendwm ar ddatganoli ar Alban eisoes wedi Ac mi fydda hi noson hir o ddadansoddi a fyddai'n cynnig tipyn o her i ni'r darlledwyr. Cyn i'r canlyniadau cyntaf ddod i law, roedd arolwg barn cyfrinachol wedi awgrymu'n gry y bydda hi noson i'w chofio, na welson ni erioed i thebyg. Wel, rhyw awr cyn i'r rhaglen ganlyniadau ddechrau, fe gethon ni cyfarfod a staff gwleidyddol y BBC, hynny yw ymchwilwyr gwleidyddol y BBC. Mi oedd y BBC wedi trefnu arolwg barn ar y dyddydd cyn y referendwm ac ar ddwrnod y pleidleisio wedi holi rhyw 2,000 o bobl. Nawr, mi oedd canlyniadau'r arolwg barn ac efallai bod hi'n esbonio pam dyn ni ddim yn cyhoeddi'r canlyniadau yma. Mi oedd canlyniadau'r arolwg barn yn awgrymu'n gry y bydde'n a bleidles ie o ryw 55% i 45%. Ond oherwydd bod ein staff ni, yn ymchwilwyr ni, yn teimlo bod yna o hyd rhywfaint o gyfle, rhyw falle 5%, 10% o bosibilrwydd y gallai hi fod yn bleidles na, fe benderfynwyd i beidio a chyhoeddi canlyniad yr arolwg yna. Felly i'r blaid lafur, mae'r ardal hon yn gwbl allweddol. O ran y gwynebau sy'n ar y llawr wrth gwrs, mae'r ardal yma hefyd yn aruthrol bwysig i'r ymgyrch na. Harris Pyw ymhlith y bobl sy'n lawr ar y llawr fan hyn. I gwyneb hi, Dewi allai weithio chi, yn hir iawn ar hyn o bryd fan hyn. Only time. Only time will tell. Ac yn wir, mae'n debyg mae na hi a hi yma yng Nghasnewydd. Hyd yma, fel o'n i'n gweud, sybrydion, pobl yn cymeriad fath o arwyddion, falle bod fwy o wen ar y bobl sydd wedi bod yn ymgyrchu o blaid na'r bobl sydd wedi bod yn ymgyrchu yn erbyn, ond eto, fel ni'n dweud, damcaniaethu ydy hynny ar hyn o bryd. I ymgyrch etholiad gyffredinol, lle mae personoliaethau mor bwysig fo'n rhywsyd. Ie, dwi'n meddwl bod byddai'n siarad ar hyn o bryd. Fe fyddai'n rhaid aros am 2 ganlyniad ar hugain i gyd, ac am 7 munud wedi hanner nos mi glywson ni fod y cyntaf ar fin i gyhoeddi, a phobl Wrecsam wedi ennill y ras arbennig honno. Y datganiad, yr wyf yn cytuno y dylid cael cychwyniad i Gymru oedd 18,574, nifer y pleisiadau, dilys a bwriad dros y datganiad, nid wyf yn cytuno y dylid cael cychwyniad i Gymru oedd 22,449. A buddigoliaeth gyntaf noson felly i'r ymgyrch yn erbyn cynulliad. Y wythnos diwethaf fe dywedodd y swyddogion blaid llafur yn Wrecsam bod nhw wedi cael dros 75% o bobl yn Wrecsam yn pleidleisio ia dros gynulliad Gymraeg. Mae hwn yn ddangos yn glir bod nhw wedi bod mor anghywir, a dyna pam dwi'n hollol hyderus bod mae bob ddim i chwarae am heno, a dwi'n digon hyderus bod ni'n mynd i ennill y referendwm heno yma. 146. Nifer y pleidleisiau dilys a bwriad dros nid wyf yn cytuno a dylid cael cynulliad i Gymru oedd the number of valid votes cast for I do not agree that there should be a Welsh Assembly was 28,707, 28,707. 2 ganlyniad wedi cyrraedd, Sir y Fflint, newydd ddod, sut ydych chi'n ymateb i hynny? Mae'n neis iawn, fi'n teimlo'n hapus, ond mae'n tipyn bach yn gynnar, ond fi'n lot mwy falch na oedd yr ymgyrch na yn ymladd yr ymgyrch lan. Ond ydych chi wedi bod lawr fan hyn ar y llawr, ydych chi wedi gweld y don o bleidleisiau sydd yn edrych o blaid cynulliad fan hyn? Fi'n meddwl bydd y Rhondda'n mynd i'r ymgyrch, ie. Ugain 732, 20,732. A dyna ni, wedyn welson ni'n gynharach. Cymru ar ôl 3 chanlyniad a phawb yn anelu at y 550 o filoedd o bleidleisio yna, a'r na yn rhyw
araf ymgyrraedd tuag ato fo, ond wir i chi, mae yna ffordd bell iawn i fynd a dweud y lleia. Ond na, rhyw 20,000 ar y blaen ar ôl 3 chanlyniad. Ac ar y nodyn yna, dwi am fynd yn ôl i'r ganolfan genedlaethol at Lywydd Plaid Cymru. Dafydd Wigley, sut ydych chi'n ymateb hyd yma? Di ddim yn edrych yn rhyw ofnadwy obeithiol ar ôl 3 chanlyniad, ond wrth gwrs mae'n gynnar iawn yn y noson. Wel, mi fyswn ni'n naturiol yn llawer hapusach. Tasa'r 3 canlyniad wedi bod yn rhai ond rhaid cofio fod yna 22 o siroedd. Ac os ydy'r canlyniad am fod yn agos dros ben, mae'n resymol disgwyl bys tua 11 o'r siroedd yn pleidleisio falle 11 yn pleidleisio na. The number of valid votes cast for the proposition, I do not agree that there should be a Welsh Assembly, was 27,017. Mi fydd hon, dwi'n meddwl, yn siom fawr i'r ymgyrch i. O'n i'n siarad ysgrifennydd Cymru yn gynharach ddo, ac oedd e'n weddol hyderus y bydde'r canlyniad yng Nghasnewydd yn un weddol agos. Oedd e'n meddwl bod hi'n bosib y bydde'r ymgyrch na yn ennill, ond ni'n gweld fyna bod yr ymgyrch na wedi ennill o bleidles sylweddol iawn. Dyna ni'r canrannau, chi'n gweld 62.6% i 37. Na. Oedd y batch cyntaf i gyd bron, na. Ac oeddwn ni'n dechrau digaloni rwan, achos mi ddawn na yn fian. Wrth gwrs, oeddwn ni'n disgwyl rhain fflint, felly mewn ag oeddwn nhw'n dwed yn na. Ond oedd amball i le, oedd amball i sioc. Ac oeddwn ni'n dechrau digaloni. Wel, mae'n ffynnu dros ben, ddim yn time nhw'n excited neu pethau fel yna. Tim bach, I couldn't believe it. Just ddim, fi ddim gallu credu wedi bod yn llwyddiannus. Dwi'n gwbl sicr o beth oedd bobl ar ochr na yn dweud yn y dyddiau cyn y referendwm, ei bod nhw yn argyhoeddiedig y bydden ar bleidles i. Doedden nhw ddim yn disgwyl o'r hanner mor agos i ennill anethon nhw. Ac hynny yn rhannol oherwydd ei bod nhw'n derbyn bod yr ymgyrch gymaint yn well na'i hymgyrch nhw. Hynny yw, yr hyn oedd yr ymgyrch na, oedd grŵp bach iawn o bobl yn mynd o gwmpas y wlad, ambell i gyfarfod, rhyddhau ambell i flwn, dosbarthu ambell i ddeflenni. Ymgyrch yn bodoli mwyn y camerâu mewn gwirionedd, yn hytrach na ymgyrch go iawn ar y ffyrdd, ar y ceie. Ond, dwi'n amen nad oedd yr ymgyrch na a nelo fe unrhyw beth ar bleidles. Dwi'n meddwl bod y rhai a bleidleisiodd na, fe fydden nhw wedi pleidleisio na, hyd yn oed os nad oedd yr ymgyrch na yn bodoli, oherwydd yr hyn oedden nhw, oedd bobl oedd yn wirioneddol ffyrnig yn gwrthwynebu'r syniad o gynulliad, sef grwpiau megis y bleidles geidwadol, y bleidles yn y cymoedd sy'n efallai pobl sy'n cofio'r 60au, y 70au, y drwg deimlad rhwng y grwpiau ieithyddol ac o hyd yn amheus ynglyn â'r iaith Gymraeg ac yn y blaen. Ac mi fydde'r grwpiau yna wedi mynd mas ac wedi pleidleisio na, hyd yn oed pe bai na ddim ymgyrch na o gwbl. O safbwynt cefnogwyr y cynulliad, doedd pethau ddim wedi dechrau'n addawol. Prin fod act gynta'r ddrama wedi darfod, ond roedd ambell un o selogion datganoli eisoes yn ofni'r gweitha. Mae rhaid i fi ddweud o'r cychwyn cynta mi rown ni'n diflasio weld boddhad yr ochr negyddol ac mi roedd y diflastod hwnnw yn mynd i gynyddu fel oedd y noswaith yn mynd yn ei blaen. Oedd na ddwystedd na, bach o densiwn na o'r cychwyn. Ac fel roedd y canlyniadau negyddol yn dod mewn i naill ar ôl y llall, a rhai ohono ni'n dechrau am mewn difri, bod i'n mynd i fod yn noson gollhedus. Oedd, mi roedd na densiwn, mae rai fi wedi gwir, a rhyw gymaint o ddicter hefyd. Sioc, a mwy na hynny, rhyw fath o hiwmor yn dod mewn oherwydd bod yr ochr arall mor upset. Mae hynny, mewn gwleidyddiaeth, mae yna elfen o hiwmor yn y peth, ac jyst i gweld pobl eraill yn dioddau, a nid jyst chi ddim, hynny yn ddoniol i ryw raddau. So, dyma fi yn mynd i ryw studio ac ar y ffordd i'r studio, clywed ar y radio, bod ni nid jyst wedi ennill Wrexham yn rhwydd. Ac o'n i'n gallu gweld Tony Blair yn mynd i Wrexham ac mynd i Casnewydd ac yn apelio at y pobl, a dyma'r bobl wedi troi y cefnau arno fe, a hynny yn doniol dros ben o'n i'n meddwl. So,
dyma'r noson yn troi I fi yn bersonol. Fe fydd ructions, allwch chi weid gyda hyder hollol, fe fydd na ructions o ryw fath. Doedd hi ddim yn gwbl annisgwyl fod ardaloedd y Dwyrain wedi dweud na ac mi roedd hi'n dal yn rhy gynnar o lawer I ddweud beth fyddai'r canlyniad terfynol. Wedi'r cwbl roeddan ni'n rhyw ama, mae fel arall y bydda hi'n y gorllewin ac roedd trwch y pleidleisia yn ardaloedd tyngedfennol y Cymoedd, Abertawe a Chaerdydd. Mi ddaeth y cyntaf o'r canlyniadau allweddol hynny i'r golwg tua 1:15 y bore. Nifer y pleidleisiau dilys a fwriwyd dros nid wyf yn cytuno y dylid cael cynulliad I Gymru oedd the number of valid votes cast for I do not agree that there should be a Welsh Assembly was 9,121, 9,100. Ac am y tro cyntaf, mi gafodd seilogion yr ymgyrch IE gyfle I ddathlu a diolch I Ferthyr. Ond fod ail fuddigoliaeth wedi dod yn fuan wedyn, Peri Siom iddyn nhw, wnaeth canlyniad Sir Fôn. Nifer y pleidleisiau dilys a fwriwyd dros y datganiad a rwyf yn cytuno a dylid cael cynulliad I Gymru oedd 15,649. Nifer y pleidleisiau dilys a fwriwyd dros nid wyf yn cytuno a dylid cael cynulliad I Gymru oedd the number of valid votes cast for I do not agree that there should be a Welsh Assembly was 15,095, 15,095. Ar ôl hynna, dwi'n amheus iawn rwan allwn ni ennill hynna. Wedyn dyma na Sir Fôn yn dod. O honnodd Siom ofnadwy dyma yn fi beth bynnag yn bersonol. A wedyn dyma na lot o llefydd eraill. Lle ddoth y na, a mi oeddech chi'n gweld y tŵr na yn tyfu. Ac o'n i'n meddwl, a bob peth o'n i'n glywed ebyn hyn rwan oedd ar arbenigwyr oedd yn dod ar y sianelau teledu. Oedden nhw'n gyd dweud, na, mae'n amhosib, mae Ian bendant rwan wedi colli, fydd eisiau gormod o swing. A felly, yn ben isal, mae'n fi'n dweud, wel, waith mi adael y lle yma. A byn hyn, oedd na awyrgylch yn mynd yn y parc, oedd hi reit violent yn y gwir, oedd pobl dechrau wedi galoni, oedd nhw'n aniddig yn nhw hunan. A fel yn fe'n clywed rhyw foi, ond hollol feddwl, lot o wedi meddwl I byn hyn, ac yn dweud, mae Cymru wedi gwerthu fi lawr o'r afon unwaith eto. A fi jyst yn mynd eithaf, wel, efo Cymraeg fel a, dwi'n beio chdi wet. Only time will tell. Only time. The number of valid votes cast for the proposition, I agree that there should be a Welsh Assembly, was 15,237. The number of valid votes cast for the proposition, I do not agree that there should be a Welsh Assembly, was 11,928. The number of rejected ballots... Dipyn o ddathlu tu ôl I chi, mae'n gynnar iawn I wneud hynny Leri, ond maen nhw'n amlwg yn mwynhau. Mae'r lle yma wedi ffrwydro dewi yn ystod yr eiliadau diwethaf yma o glywed y canlyniad o Blaenau Gwent. Os gallwch chi glywed y tu ôl I mi, mae'r dorf yn galw Llew Smith out. Wir I chi, ond na wynebau digalon iawn yma rai oriau yn ôl. Mae'r canlyniadau diwethaf yma wedi golygu bod na wynebau hapus iawn yma. Well, I mean, you can take it for granted that Blaenau Gwent did cause a great cheer because of events that everybody knows about. And I think that was encouraging. If you look at Torfaen as well, that was one of the early ones, where Torfaen had voted very, very heavily against in 1979. And that was the first of the valleys, I think, which the first of the valley seats, which really showed that we were going to do very well in the valleys. Dwi'n teimlo ar ddiwedd y dydd, allwn ni weid fel wedodd y Sun yn yr etholiad diwetha, the Shawnees what done it, pam gewn ni canlyniadau o'r Rhondda a Gwgwm Tawe a Mane eraill. Wel, a dweud y gwir, oedd yr holl ymgyrch ynglyn â ysbryd y beth yn siom
ac dyle rai bobl ar ochr arall, dwi'n meddwl bod yn, oedd yn, dyle fod yn pechod gyda nhw ynglyn â sut o'n behafio. Efallai y reswm ydy hwn, oherwydd bod cenedlaethrwydd a cenedlaetholdeb mor emosiynol, oedd yr emosiynau pobl eraill yn fwy gresog nag oedd emosiynau ni. Bod ni eisiau ennill, roedd e ddim mor sylfaenol bwysig i ni, i raddau helaeth. So o'n i'n meddwl yn bersonol bod ni'n dristwch o'r mwyau gweld y bobl yn behafio fel hynny. Nifer y pleidleisiau dilys a fwriwyd dros nid wyf yn cytuno y dylid cael cynulliad i Gymru oedd 15,854. Nifer y pleidleisiau dilys a fwriwyd dros nid wyf yn cytuno y dylid cael cynulliad i Gymru oedd 23,172. Chafodd yr un canlyniad i drafod yn helaethach nag un Caerdydd. Y brifddinas, cartre arfaethedig y cynulliad, yr ardal fyddai'n elwa yn fwy na'r un, yn gwrthod datganoli. Hyd heddiw mae o'n destun dadla ar y noson mi achosodd gryn ddrwg deimlad. I lawer, roedd canlyniad Caerdydd yn drobwynt. Nifer y pleidleisiau dilys a fwriwyd dros nid wyf yn cytuno y dylid cael cynulliad i Gymru oedd the number of valid votes cast for I do not agree that there should be a Welsh Assembly was 59,589. 59,589. A beth yw perl o brifddinas? Wy'n credu dylen ni ddechrau ymgyrch i gael Abertawe yn brifddinas Cymru. Fe fydd cynrychiolwyr Ewrop yn ymweld â Chaerdydd blwyddyn nesaf, fyddan nhw'n dod i brifddinas sydd wedi datgan yn gyhoeddi sger bron y byd, na dyw hi ddim yn credu bod ei phobl hi yn ffit i redeg tipyn o gynulliad. A clywed pobl Caerdydd yn gwrthod y statws o fod yn brifddinas go iawn yn fater o dristwch personol i fi. I mi, yn bersonol, o'n i'n fach dros ben. Dwi'n meddwl bod e'n doniol dros ben i weld yr ymateb ar yr ochr arall. Roedd mwy o emosiwn gwael ac ymysodiadol ynglyn â'r canlyniad hwnnw nag unrhyw canlyniad arall. Frankly, I just thought, well, what is wrong with these people? I mean, are they so blinkered? Are they so inward-looking that they can't see? And in a sense, I suppose it was partly our fault that we hadn't focused as we should have done on Cardiff. We assumed that people would understand and would appreciate and would support, whereas in fact that wasn't the case. Nifer y pleidleisiau dilys a fwriwyd dros nid wyf yn cytuno y dylid cael cynulliad i Gymru oedd the number of valid votes cast for I do not agree that there should be a Welsh Assembly was 18,463. Canlyniad mwyaf rhyfeddol y noson os oedd Castell Nedd a Port Talbot ynde. Ardal lle, fel oedd y noson yn mynd ymlaen, fyddwch chi'n meddwl, wel, mae hwn yn debyg o fod yn ganlyniad eitha ciamu i'r ochr ia. Ond wrth gwrs oedd hi'n bleidlais ia fawr, ac oedd honno'n yn drobwynt. Nifer y pleidleisiau dilys a fwriwyd dros nid wyf yn cytuno y dylid cael cynulliad i Gymru oedd 20,614. Rathol Sunderland yn dod yn hamddenol bob rhyw 10 munud efo darn o bapur yn ei law, a dyma fo ar y gair. A'r canlyniad o Fro Morgannwg. Nifer y pleidleisiau dilys a fwriwyd dros nid wyf yn cytuno y dylid cael cynulliad i Gymru oedd the number of valid votes cast for I do not agree that there should be a Welsh Assembly was 30,613. 30,613. A dyna ni y canrannau tipyn o fwlch yn y fan yna, fel y gwelwch chi. Y mwyafrif i'r na yn 6,100 a hanner. Ac wedyn yn y blaenau wedyn i edrych ar y darlun ar ôl 4 canlyniad ar 10, sy'n golygu mai dim ond 8 sydd i fynd. A ni'n
Prysur agosau at yr 551 o filoedd yna sydd ei angen mwyn cario'r dydd heddiw, a dyna ni'r ddau bentwr, ac 317 yn dweud na o filoedd yn dweud na, 284 o filoedd yn dweud ie. Mi oedd arweinwyr yr ochr ie, oedd yn wir yn credu yn ie felly. Wedi torri clona, oedd ambell un dan deimlad mawr, oedd nhw'n amlwg pan oedd nhw ar yr awyr, oedd nhw'n trio cuddio hynny, ond oedd nhw dan deimlad mawr iawn ac oedd yna bobl yn dechrau dweud pethau ddigon coch ynglyn â'r bobl oedd wedi bradychu'r ochr ie. Mae gyda ni Gareth Hughes o'r Welsh Labour Action yn dechrau dweud y gwir ynglyn â pwy ddim wedi cymeryd unrhyw ran yr ymgyrch. Tra na bobl eraill oedd yn honedig yn agored, felly yn ie, ddim yn edrych yn ofnadwy o siomedig, hyd yn oed pan oedd ei ardaloedd ei hunin yn pleidleisio na. Ni'n gweld y tristwch ac bobl yn llefen a dyna pryd oedd yna beth yn dod fewn ac oedd ti'n teimlo, plis Cymru, pwch y gadael i lawr eto, pwch y gadael i lawr. Dyna pryd nes i ddechrau torri lawr, ac oedd eisiau mynd agos fewn i'r lleoedd y Cymraeg, so ni'n eisiau gwneud ffwl yn hun, a mynd at y ffôn a deud wrth mam, reit, dwi'n mynd i Iwerddon, paid ysgrifo fi mynd i aros yng Nghymru, achos dwi'n mynd i fod yma, mynd falle i Canada fyd, ac atri meddwl, paid a llefen, a yn y diwedd, o'n i wedi cael hi llefen, achos oedd hi'n meddwl bod fi'n gadael Cymru. Ac dyna, ac o'n i'n meddwl, o'n i byth yn gallu cael y rhifau yna nôl fyny, byth bythoedd. Oeddwn ni, wrth gwrs, mewn cysylltiad agos efo'r ysgrifennydd gwladol, efo Ron Davies, cydweinidogion yn y swyddog Gymraeg, a dwywaith y dair yn ystod y noson fes i mewn i'w ystafelloedd nhw i drafod sydd o bethau fynd ymlaen. Rwy'n cofio 3 gloch bore, eista gwmpas bwr y fanno, 7 neu 8 o'n i Richard Livesey yna hefyd ynde, ac oedd pawb just yn ddistaw, yn gofyn beth allan ni fod wedi wneud i gael canlyniad gwahanol, yn argoediedig fod ni ddim am ennill. Roedd yna fynydd i'w ringo, ac oedden ni yn byr bryderus fod ni wedi colli, ac a bydda hynny yn nos o bethau. Oedd sefyllfa Ron Davies yn fregus iawn. Dwi ddim yn meddwl bod hyd yn oed yn gwybod hyd heddi pan ei bydde fe wedi ymddiswyddo pe bae'r bleidles yna. Ond yn sicr, hyd yn oed os ydy'n para yn y swyddfa Gymraeg am ryw flwyddyn neu ddwy, mi fyddai gelynion o fewn y blaid lafur yng Nghymru. Dwi'n meddwl yn sicrhau bod ei yrfa yn y cabinet yn dod i ben yn hwyr neu'n hwyrach. When you're in a process like that, you don't sit down and think, oh my goodness, am I going to resign? Or how can I avoid accepting responsibility? But I'm obviously conscious of that when political opponents, when journalists were saying to me time after time, are you going to resign? Are you going to resign? Well, obviously it plants the thought in your mind. The number of valid votes cast for I do not agree that there should be a Welsh Assembly was 26,521. 26,521. Nifer y pleidleisiau dilys a fywor dros y datganiad. I Ron Davies, canlyniad yr Honda oedd y trobwynt. Heb ddatgelu gormod, mi benderfynodd fynd am dro. Nobody knew what was going through my mind because I knew then that we'd won. There were two things in my mind, I think. First of all, I'd had discussions earlier on in the evening with some of my very close colleagues who came up and said, look, it's okay. Well, this is when they thought that we lost. And they came up to, I think, to offer me some personal comfort. And I wanted to go out and sort of say, look, I'm okay. Without saying, I couldn't say that I knew we'd won, but I wanted to tell them that in personal terms that I was okay and they shouldn't worry personally about me. But secondly, I wanted to have a little bit of fun with the journalists because I knew, and the London-based journalists who have had a down on Wales and been pretty offensive, frankly, over the years. I just wanted to go out and I wanted to have them saying, are you going to resign? Are you going to concede defeat? And I just wanted to have that little moment of self-satisfaction to say, well, I know something that you don't know and you're not all as clever as you think you are.
pan glywys i'r canlyniad fel hyn digwyddodd pethau, oedd Ron Davies wedi bod allan yn ysgwyll llaw efo pobl, a phryd hynny, sgen i ddim lle i gredu bod gennym fo unrhyw arwydd fod na sicrwydd y gallwn ni ennill. O ryw chwarter awr ar ôl hynny, ges i neges i fynd i mewn i weld o fod yr ysgrifennydd gwladol eisiau'n weld i ar y brys. A na i byth anghofio cerdded i mewn i'r stafell honno, ac ei eiriau fo oedd, David, we've done it. Ac oedden ni'n yn cydiad yn gilydd, a dwi'n credu fod pawb yn y stafell bron, ond ac dwi'n credu oedd Elinor yn rhyw dybio beth oedd y canlyniad, oedd hi'n darllen iaith corfforol felly, ond oedd amri o gyfeillion yn y wasg yn edrych arna i, a rhai yn rhyw dybio fod am byd angweddi wedi newid blewyn ac yn dehongli y gall fod yna rhywbeth syfdanol yn dweud. O'n i'n dal yn besimistaidd, ac eto yn fy meddwl i, mae yna rhyw ganlyniad yn dod, dwi ddim yn gallu cofio beth oedd y beth o Cyfyrddin. Am ryw reswm, mae hen dre Caerfyrddin yn gyfarwydd iawn â nosweithiau gwleidyddol cofiadwy. Ond mi fentrau ddweud, mae noson y 19 o Fedi oedd y bwysica ohonyn nhw i gyd. Erbyn hyn, roedd y ddrama wedi symud yma i neuadd ysgol Bro Myrddin, ac ar ôl yr holl bwyso a mesur, hwn oedd y canlyniad yr oedd pawb yn awchu i'w glywed. Yn wir, i lawer, roedd holl ddyfodol Cymru yn dibynnu ar bleidleisiau Caerfyrddin, ac wedi noson gofiadwy y benod ola fyddai'r fwyaf ysgytwol ohonyn nhw i gyd. 19 o filoedd, 859. Funudau cyn hynny, roedd Gwynedd wedi rhoi hwb enfawr i'r ymgyrch ie, clamp o fwyafrif dros 15,000. Ac am y tro cyntaf, i gefnogwyr y cynulliad, roedd buddigoliaeth hanesyddol o fewn cyrraedd. Dwi'n gwybod bod chi am weld dylanwad y canlyniad yna ar weddill Cymru, un canlyniad ar ôl yr un darn llwyd na yn Sir Gaerfyrddin, a dyma ni rwan y 2 bentwr na ydyn nhw'n agosau at y 556, a dyna ni 1,015 o wahaniaeth. Ond ar ôl Gwynedd, mi roedd Caerfyrddin yn boenus o hir yn dod. Rwan, dwi ddim am ymffrostio, ond mi roedd gan wilwyr S4C un fantais fawr, sef ein gohebydd ni yn y neuadd yma, John Meredydd. Tra byddwn ni, dydy John a finna ddim yn debyg o anghofio y sgwrs gawson ni tua'r hanner awr wedi 3 yma y bore hwnnw. Cyn y cyhoeddiad swyddogol, mi roeddwn ni a phawb arall o ran hynny ar dan am gael gwybod beth oedd yn debyg o ddigwydd, a chawson ni ddim yn siomi. Be di'r diweddara, John, os da chi'n ynghlywed i? Pan oedd hwnna wedi mynd mewn i'r glist, o'n i'n clywed canlyniad Gwynedd yn dod trwyddo. A sylweddoli bod y mwyafrif nawr wedi disgyn o dan 20,000, sef y ffigwr pwysig. Wel, oedd y teimlad, oedd yn deimlad, wel, lle dim bethau ddisgrifio fe, herwydd fel gohebydd, swyddogaeth gohebydd ydy rhoi y neges i'r cyhoedd o'r hyn sydd yn digwydd ac arwydd y cad o'r hyn sydd yn digwydd. A fel gohebydd, o'ch chi'n ymwybodol bod gyda chi wybodaeth oedd yn mynd i fod yn un hanesyddol. Beth bynnag oedd eich barn chi ar ddatganoli, os o'ch chi o blaid neu peidio. O'ch chi'n sylweddoli bod oedd y wybodaeth o'r hyn oedd yn digwydd yng Nghaerfyrddin yn mynd i newid y sefyllfa'n llwyr. Dwi'n eich clywed chi Dewi, mae yna gyffro yma yn y neuadd yn Ysgol Bro Myrddin. Mae'r dorf sy'n tu ôl i fi, a bobl sy'n cyfri wedi clywed y canlyniad o Wynedd, a maen nhw'n hapus iawn, nifer o'n nhw o blaid ar ymgyrchiau, sydd yn awgrymu bod yn bosib y bydd Caerfyrddin yn penderfynu, fel o'n i wedi rogan ar ddechrau noson, Caerfyrddin bydd yn penderfynu tynged y referendwm. Yr unig beth allai ddweud ydy bod y bobl sydd wedi clywed beth ydy'r canlyniad yma, oherwydd dyw e ddim wedi cael ei gyhoeddi, yn hapus iawn o glywed beth sydd wedi digwydd yng Ngwynedd, a'r unig beth allai ddweud yna yn sgil hynny ydy mae'n bosib iawn bydd y sefyllfa newid ar ôl i ni glywed canlyniad Caerfyrddin. Gyda Welsh i wynaf John Meredydd, o'n i'n gwybod bod ni wedi ennill. We've won! Wel, yn cyfio'ch geiriau chi Dewi, ewn ni draw nawr i Gyfyrddin, wy'n siŵr os ydy John Meredydd yn yn clywed ni, a o'n i'n falch iawn dweud bod fi yn eich clywed chi, oherwydd o'n i jyst yn gobeithio bod chi'n mynd i ddod draw, oherwydd oedd pobl oedd wedi bod yn helpu trwy'r nos wedi clywed hefyd canlyniad Gwynedd,
ond hwn ymwybodol, oedd pawb yn y neuad yn ymwybodol i bod pwrpas bod dy hanes ar fi'n cael ei greu yng Nghaerfyrddin, a ni bod ti marw eisiau torri'r newyddion hyn. Wel, mae rhaid i mi ofyn i chi'n blwm pac yn blaen, yn ôl fy mathemateg i, John Meredith, dwi'n gwybod na ddylwn ni ddim mynd rhag blaen o ran y canlyniad, ond mae gan yr ochr na 1,015 fwy neu lai o fwyafrif. Ydych chi fwy na heb yn trio dweithio i mewn rhyw fath o cod anelwig yn y pen yna, fod y mwyafrif yn debyg o fod yn fwy na hynny i'r ie yn Sir Gaerfyrddin? Fe'n ateb syml i hynna, Dewi, ydy ydwyf. Reit. A mi oedd Congo ce John Meredith yn mynd i fyny ac i fyny. A wedyn, wel, eisiau wyneb Dewi Llwyd yn holi John Meredith ac yn gofyn, a chi ddim yn credu bod o'n mynd i ddeitha chi, nag ydych? Mi oedd na seibiant bach, achos o'n i'n meddwl, wel, ond o'ch chi wedi gofyn y cwestiwn mor uniongyrchol, a oedd e'n gyhoeddiad mor, wel, hanesyddol, a o'n i mor falch o gael rhoed y canlyniad hwnnw drosodd. O'n i'n meddwl, wel, dim ond un ffordd o ddiateb. A beth sydd yn od, wrth gwrs, yn tafodiaeth naturiol Pontrefendiged, bydden ni byth yn dweud ydwyf, yna bydden ni'n dweud odw fydden ni'n dweud o'r rheol, ond yn yr achlysur yma, fi'n credu bod oedd rhaid cael y gair cywir llawn. Oedden ni ddim wedi cael mantais John Meredith, oedd gwylwyr S4C wedi cael y gorau arna ni i gyd felly. A felly pan rhyw 20 awr 20 munud cyn canlyniad, cyn nhw'n gyhoeddi Caerfyrddin, mi ddoth yr si yma drwy'r neuad, a dwi roed wedi gweld dim byd yn symud mor gyflym yn fy mywyd de. Fi'n credu oedd mwy yn mynd drwy'n folain a drwy'n feddwl ar y pryd na gyd o'n i'n oedd yn folain troi a troi, oedd storom, a just gobeithio, a dim byd arall ar y feddwl i, really. Just wedi aros yn cyhyd am yr adeg hyn. Gael weli John merch yma yn gweddio. Oedd un o'r rhyw ferch yn gweddio, tair weddio, ac oedd fi'n rwan teimlo, dyna syniad da, rhoi air wedi, rhywbeth. A dyma ni'r gyhoeddiad yn dod rwan. We're now ready to go. Yn Sir in Carmarthenshire. Nifer y pleidleisau dilys a fwriad dros y datganiad yr oedd yn cytuno y dalyd cil cydnilliad i Gymru oedd 49,115. The number of valid votes cast for the proposition, I agree that there should be a Welsh Assembly, was 49,115. Nifer y pleidleisau dilys a fwriad dros y datganiad nid oedd y cytuno y dalyd cael cynulliad i Gymru oedd 16,119. Wel, ar ôl sylweddoli, na deimlad o ryddhad fwy eriod, a dathlu, a pawb yn jwmpo neidio at y lle, just dathlu mwyaf. Dwi wedi gweld hyd yn oed well na Cymru'n ennill yn rygbi, yn anhygoel. Yna gymaint o gusanu a gorfeleddu mynd ymlaen. A mi oedd o just mor anhygoel, ond fedrwn ni'n stopio crio, ni mor hapus, o'n i'n just crio trwy'r amser. Mae rai dweud, bysech chi ddim yn gallu sgriptio hon, Dewi. Gadewch i ni edrych yn gynta. Doch chi Caerfyrddin yn gynta, ie? Ar Gaerfyrddin, a beth ddigwyddodd yng Nghaerfyrddin ac... A dyna ni Caerfyrddin. A dyma ni'r bleidles yng Nghaerfyrddin, 49 o filoedd ac 26 o filoedd i'r na. Dewch ni weld sut mae hwnna'n effeithio ar ganlyniad Cymru drwyddi draw ar ôl 2 ganlyniad ar 20. A dyna ni, a dyma'r fathemateg bydd yn cyfri yn y diwedd. 100% union wedi pleidleisio, 559, 419, 552 yn erbyn, rhyw fwyafrif o ryw 7,000. A dyma'r tro cyntaf, wrth gwrs, mae'r ymgyrchiau wedi bod ar y blaen gydol y nos. Dyna ni, dwch i ni gael cip arnyn nhw, digalondid yn ddigon naturiol. Wedi teimlo i fod nhw ar y blaen am ran helaetha yn wir am y noson gyfan tan y munudau ole yma am 5 munud i 4
a'i penna yn ei plu, ond dyna ni nôl y canlyniad sydd yn profi y bydd Cymru yn cael cynulliad ar darlun terfynol. Dyma fo i chi. Ie, mae Cymru bellach yn wyrdd. A mewn â ni i siambr neu'r ddinas, y drysau'n agor, ac fe fydd Cymru yn cael cynulliad ond o drwch blewi. Maen nhw'n ofnadwy. Wel, beth sy'n bod? 0.3% maen nhw wedi ennill gan. Os dim peidiwch y poeni, democracy ydy e, te. Ond fi'n teimlo'n falch fy hunan, te. Ymgyrch ffantastig achos fi wedi cael lot o pobl cas dros ben, a maen nhw'n ysbyto dros ni. Dyma ffôn yn mynd, Carl ar y ffôn, Carl Francis ar y ffôn. We've done it, boy, we've done it, I'm picking you up, we're going back to the party. A dyma fo'n dwad, dwi'n byw mewn stryd weddol, dosbarth canol, dawal yn Gaerdydd. A ddi rhywun tua 4 rhywbeth bynnag oedd yn y bora. Dyma'r car yma, cwbl glwysio, bip, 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 bip. Dyma fi'n rhithro allan. A dyma fo'n agor i ben ffenest. Yes, we've effing done it, boy! Y goliadau mynd i fyny yn y tai, mae'n just eto, a goffa ni, dyma ni'n nôl i'r parc, dreifio nôl i'r parc. Ond oeddwn ni yn gwybod, oeddwn wedi sylweddoli oedd yr holl bwysigrwydd hanesyddol yn noson. 26. Oedd hi'n anodd bod yn fideo? Oedd, ond o'n i wedi penderfynu ymlaen llaw nad oedd na wenin nad i mi dim ond rhoi'r datganiad. Ond oedd na rhywbeth bach yn eich calon chi yn ymfalchio yn y ffaith mae'r canlyniad o Sir Gaerfyrddin oedd nid yr unig yr un ola, ond yr un mwyaf tyngedfennol hefyd. Oedd, mewn ystyr. Y bore wedyn nes i Rydaman yn cartre. A pobl yn dweud, wel, wnaethoch chi'n dda iawn i gadw Sir Gaerfyrddin hyd y diwedd, ond hap a dyna ddim rheswm arbennig dros hynna. I'd had the results given to me, and it was quite obvious that we had won, but there was a time delay then when the returning officer had to validate those results. And in the case of Carmarthen, it was such a big yes vote, of course, that's what made the difference. But the suggestion that the thing was stage managed, just not true. Dwi'n credu fyna sawl canlyniad wedi dod i mewn tu ar un pryd, a galla'r canlyniad olaf fod wedi dod o Gaerfyrddin, o bosib o Rhondda Cynon-Taf, hyd yn oed o Wynedd. Ac o bosib fod Caerfyrddin yn rhyw gyfaddawd. Tasa fod wedi dod o Wynedd yn ymddangos mae dylanwad Plaid Cymru oedd wedi gwneud y gwahaniaeth, dod o Rhondda Cynon-Taf o Gadalner, Blaid Lafur. Wel, yng Nghaerfyrddin yna rhywbeth i bawb. Ac yna rhywbeth hanesyddol hefyd, a dwi'n credu fod Ron Davies yn cydnabod hynny, a rhai oedd falla yn penderfynu mha drefn oedd y canlyniadau ola yn dod trwodd. O'n i yn meddwl yn bersonol bod yn holl agored ac bod nad oedd Ron Davies yn gwybod bod wedi ennill o gwbl. A dyma'r sioc a relief yn ddod iddo, hollol spontaneous fel petai. Dwi'n clywed nawr, o'n i'n clywed diwrnod wedyn bod yr newyddion yma wedi ei dal yn ôl. Dwi'n meddwl bod yn rhyw fath o sarhad ar y proses ac mae rhaid ni gofyn cwestiynau ynglyn â'r swyddogion oedd yn rheoli'r peth. Roedd y drefn yn digwydd yn union fel dath y clefan i mewn o'r gwahanol ganolfannau. A pham yr oedi ti ar diwedd efo Sir Gaerfyrddin yn benodol? Wel, oedd rhain gofyn i mi oherwydd mod i'n dod o Sir Gaerfyrddin a oedd hynny wedi drefnu. Dyw hynny ddim yn wir. Dyw hynny ddim rhyw fath o deimlo fod rhaid cadw'r peth i gael climax mawr na dim byd felly ynddo. Today is one of the most important days in the history of our country. The message I was trying to get across during the course of the referendum campaign was that this wasn't about the Labour Party, it wasn't about individual political parties, it was about radical progressive opinion across Wales, and it was about Wales as a whole. And I felt that it would have been symbolically very important, and I think I was right. At the end of that campaign, that the leaders of the three political parties should be there showing that on this issue it was possible to get cooperation between the political parties. Yn naturiol ni'n falch iawn. Ni wedi cydweithio fel dros 2 mlynedd hyn, ac oeddwn ni wedi cael yn cyfnodau o baith a cyfnodau digon anodd.
A dwi'n credu yn bod ni gyd yn falch ofnadwy o'r canlyniad gyda'n gilydd ac yn bod ni'n gallu bod yn unol ar y noson honno. Y darlun o Ron Davies yn rhannu llwyfan gyda'r gelyn wleidyddol fel bethau, tymod, gyda'r, yn wir, fel rhywun sy'n dod sydd yn aelod o'r Blaid Lafur ac sydd wedi bod yn ymladd yn erbyn cenedlaetholdeb, i weld bod cenedlaetholdeb wedi ennill tu fewn i rengoedd y Blaid Lafur. Tymod, i fi'n bersonol, weles i Ron Davies yn y noson haf rhyw fath o fradwr gwleidyddol. Mae'r ymateb wedi bod yn anhygoel pobl yn rhan ysgwyd llaw i chi a gweud diolch i chi am Gaerfyrddin. Wedi cael amryw i gisan. A ges i alwad ffôn wrth un merch a dwydodd i ddweud tro nesaf fyddai'n gyfarfod ti, wy'n mynd i roi magad i ti. I feddwl bod fi yna ar y noson pan ddodd Canlyniad Cyffredin ac i meddwl, dyn ni'n rhydd. 6,500 mae'n mynd at y waed. Ond o fi'n teimlo'n falch iawn gyda ni'n ante. Mae hyn yn rhoi rhyw fath o annibyniaeth i ni fel Cymru. A mae dangos hunan hyder am y tro cyntaf, dwi'n meddwl. Mae'r Cymru'n dangos hunan hyder yn hunan. Cael y don o frwdfrydedd yna gan bobl ifanc a phobl hŷn, ond arbennig pobl ifanc. A clywed y bore wedyn, pobl oedd wedi bleidleisio na yn dweud, o weld y gwnebau y pobl ifanc mor falch ydyn nhw fod y canlyniad yn ia, hyd yn oed rhai oedd wedi bleidleisio na, a gweld fod hyn yn rhoi gobaith i Gymru. Y gall fod na hyder newydd, agwedd positif tuag at yn gwlad, y gall ni Gymru cyfrifoldeb ar yn sgwydda'n hunan, a mae'r dyfodol wedi dechrau o'r noson hwnnw. Pawb ar uchel, pobl oedd yn ddigalon ac yn rhegi ac yn rhwygo gynt. Oedden nhw'n caru pawb yng Cymru oedd beth gorau, chos o pawb yn gadael i ryw hanner awr yn gynt. I ryw raddau, dyma'r canlyniad delfrydol mewn synwyr gwleidyddol. Hynny yw, o'n i yn bersonol yn meddwl bod datganoli yn mynd i ddod yn anochel mewn 10 mlynedd na'i genhedlaeth. So, i fi, efallai dyma'r canlyniad gorau. Maen nhw wedi ennill, ond dydyn nhw ddim wedi ennill yn dda, ac mae'r rhaid iddyn nhw yn ailfeddwl troi'r holl brosiect i gael rhywbeth sydd yn derbyniol i'r Cymru. Nawr, y peth yw, mae rai bobl yn syni i glywed fi'n dweud dyma'r canlyniad gorau gallai wedi cymryd lle. Wel, dwi erioed wedi bod yn wahanol yn dwi. Roedd un yn meddwl am unigolion yn y gorffennol, arwrol yn y marn i, yn gweithio yn ei parthau arbennig ar hyd a lled Cymru. Ac ro'n i'n meddwl pe ba'r hynna dim ond jyst yn cael byw i weld heno. Ac ro'n i'n meddwl wedyn hyd yn oed pe ba'n nhw map o'r dabs. Mae siom arall fydden ni disgwyl nhw. Diolch i'r tad nath i ddim troi mas felly. Ond gwaredigaeth oedd hi, nid buddigoliaeth. Ond dwi'n bodloni ar y waredigaeth. It is a very good morning in Wales. Yeah.